Thansa himwi naina. Saklaimung. Amchaini joto takhuk tei bukhuk songno kaisa saklaimung. Khwna 30 tarik January 2019 Budbar, diporni 12ta tamphuru Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurni twidulmung bai Citizenship Amendment Bill 2016, a bill pass wngmani yagulo chini Tiprasarokni thinang boro thangwi sogwinai eba chini Tiprasarok bo hao thangwi tongsinai. Chwng obo hai kheno sai mano, o bill pass khlaijakmani yagulo 1,90,000 Bangladeshi rok o hasteo happainani bwkhak tabuk ha kotorni BJP hapang sujuk rwnani nai tongmani. Phiyaba chwng tabukbo Tripura hasteo minority eba buini dophani se belai kisa wngwi tongo. Chwng nugwi mankha thangnai 8 tarik January Madhobbarini patimungo a bill no kasuna thangtini o police tei TSR ni yago sal kwthang kwthang Tiprasa khorokdok siklarokno guli kokjakmani, obo hai kheno butok khlaijakmani nugwi mankha chwng ambulance hai je sak hamyarokno twlangnai guli nangjak, abo hai malkhungrokno sudu police tei TSR swbai sukrup khai chopropmani. Phiyaba tabuk jora phai sokpaikha Tiprasarok thansa khe, yapri baksa khe, kha baksa khe chobao ongkhornani. Aboni bagwi khwna 30 tarik January 2019 Budbar, diporni 12ta tamphuru Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurni twidulmung bai Khumulwngni Dukmali hatio diporni 12ta tamphuru kaisa kotor kha dumani rally songchajakkha. A rally o amchaini joto takhuk tei bukhuk song kwchak kuphur kwkhrang kormo hwnlaiyawi phaidi chwng thanglainai. A rally o chwng participate khailainai. Thangnani phainani bagwi joto malkhung mothani bwkhaktwi rohorjakkha khwna phungni 10ta o, o amchaini Kasidas hatio malkhung tongnai. Amchaini joto thangnai tei thana muchungnai takhuk tei bukhuk song norok phaidi pal baksa khe chwng a jagao khorang tisanani bagwi. Hambai. Chwng nugwi mankha bo hai kheno Tiprasa amchai, Tiprasa kami rogo eba Dosnambari amchaini dal bidal nukhung rogo police tei TSR ni chopropmung rok. Joto patimungno tabuk chini bwskango yasi surui phunugwi rwo. O hao no Tiprasa rok thangwi tongnani bagwi belai khe tabuk kuthuk jora phai sokpaikha. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song chwng kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnlaiyawi. Khwna 30 tarik January, diporni 12ta tamphuru. Kormo kwkhrang hwnmani tabuk jora liya. Aboni bagwi thansa khe ongkhorno tabuk jora phai sokpaikha. Khwna 30 tarik January 2019, diporni 12ta tamphuru Khumulwngni Dukmali hatio Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadurni twidulmung bai waijajakha kaisa kotor rally. O rally ni bisingtwi Tiprasarok khorang thansa, yapri baksa eba kha baksa khe je khorang tisamani, a khorang Delhi ni Rajpath eba Delhi ni BJP haphangni khunjuo sokhainani bagwi jotoni khorang, jotoni chubachu nango. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song khwna chwng pal baksa khe ongkhorlainai, khwna chwng pal baksa khe Khumulwng Dukmali hatio thanglainai, khwna phungni 10ta tamphuru norokni o amchaio bo thangthaini bagwi malkhung available tongnai. Aboni bagwi ta uanadi chwng thangwi sokhainai, Khumulwngni Dukmali hatio diporni 12ta tamphuru. Chwng khorang tisanai, Tiprasa thangwi tongmani bagwi chini bo manthai tongo. Chwng o hao thangwi tongnani bagwi chini bo khlaitai tongo, chini bo santhai tongo. Aboni bagwi chwng thansa khe thani chwng khna ongkhor lainai yapri baksa, khorang thansa, kha baksa khe ongkhorni tabuk jora phai sok paikha. Nini ani hwnlaiyawi, kwchak kuphur hwnlaiyawi, chwng tai bwswk satokjagwi tongsinai chini o hao no, chwng tai bwswk khe choba khlaisinai. Yasi thugwi eba pot thugwi chwng choba khlaikha, thwngkwrwng political o thwngkwrwng thwngwi bo chwng o hano narwgwi manliya, o dophano mwthangwi narwk manliya, silai romwi bo o hano mwthangwi narwk manliya. Phiyaba tabuk thansa khe ongkhornani jora phai sok paikha. Khajani takhuk tei bukhuk chwng thansa khe ongkhornani tabuk jora phai sok paikha. Aboni bagwi khe 30 tarik o hani ha bubagra Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur ni tubumung bai khna Biplabni 12ta tangphuru Khumulwngni Dukmali hatio Noadia thangwi tongo kaisa kotor khatunani rally. O rally ni simino Delhi ni ha kotor bwkhak khorang khnamani bwkhak chwng khna pal baksa khe khorang baksa khe thanglainai. Kaisa saklaimung, kaisa saklaimung. Chini Tiprasa rok thangwi tongnani bagwi jora phai sok paikha tabuk yapri baksa, kha baksa khe chobao ongkhornani. Citizenship Amendment Bill 2016 pass khlaijakmani yagulo chini Bharat hakotorni Tiprasa rok eba North East hasteni Tiprasa rok hwnwi mano, hasteni Tiprasa rok borok thangwi tongwi sinai eba chini thinang borok thangwi sogwi nai. Aboni bagwi thansa khe tabuk chobao ongkhornani, laharo ongkhornani jora phai sok paikha. Chwng nugwi mankha thangnai 8 tarik January 2019 salo Madhobbarini patimungo lukurokno save khlainai police ni yagono khorokdok khorokdok Tiprasa rok sal kwthang kwthang guli kokjakmani. A patimung rokno kha dumani phunuknani bagwi khwna 30 tarik January 2019 salo Khumulwng Dukmali hatio kaisa kotor kha dumani rally eba kha dumani lukuthum panda luajijak kha. Kaisa saklaimung, kaisa saklaimung khwna 30 tarik January diporni 12ta tammani jorao Maharaja Pradyot Kishore Bikram Manikya ni twidulmung bai Khumulwngni Dukmali hatio kaisa kotor kha dumani rally songchajak kha. Kha dumani rally songchajak kha. A rally o thangnani bagwi malkhung rok bebakno tongpainai arrange khaijak. Khoksa phano rang ri nangyawi no norok malkhung bo kawi thangwi mannai rally o participate khainani bagwi. Kaisa saklaimung, kaisa saklaimung, Tiprasa rok thangwi tongnani bagwi jora phai sok paikha tabuk kwchak kuphur hwnyawi thansa khe ongkhorlainani. Aboni bagwi khwna 30 tarik January 2019 salo Khumulwngni Dukmali hatio Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur ni twidulmung bai kaisa kotor kha dumani rally songchajak kha. A rally o kwchak kuphur kwkhrang kormo hwnlaiyawi joto Tiprasa rok chwng kusung kusung thangwi tongnani bagwi jora phai sok paikha, thansa kha baksa yapri baksa khe chobao ongkhornani eba laharo ongkhornani. Aboni bagwi amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno kaisa saklaimung. Phaidi chwng khwna 30 tarik January jotono kha baksa yapri baksa khe ongkhor lainai je Citizenship Amendment Bill pass wngmani yagulo chini Tiprasa rokni thinang eba chini Tiprasa rokni kusung kusung thangwi tongnani bagwi chini bobisot borok thangwi sogwi nai. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk chwngno uansuk di tei ongkhor di yapri baksa yapri thansa khe khwna 30 tarik 2019 Khumulwngni Dukmali hatio diporni 12ta tamphuru kaisa kotor rally songchajak kha Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadur ni twidulmung bai. Rally o thangnani bagwi malkhung bebakno free tongnai, aboni bagwi thangthai, thangthai norok rang khoksa nangyawi no malkhung tongnai khwna, phungni 10ta ni simi no malkhung tongnai, a jaga o 12ta ni swkang no Khumulwng Dukmali o thangwi sogwinani bagwi. Hambai. A jaga o hukukni pano manjaknani bagwi khalai subai khe jobab jao. Thangnani jora wngkha khwna 12ta jorao thangnani tei phainani malkhung khoksa phano rang nangyawi thangwi tei phai mannai. Aboni bagwi o amchaini tei takhuk tei bukhuk chwngno jobab jao. Kaisa gobotmung, kaisa gobotmung. Khwna Budbar 30 tarik January 2019 ni salo, bai bini Khumulwng, bai kaisa Budbar ni hatio, kaisa bini Tiprasa kuchuk kuchuk thangwi thangnani. bagwi thangnai citizenship amendment bill pass khlaina naimanino chini Bwsai barok siklarok tangthok thanio abono bini khoroksa bwkhago guli nangjakha. Bai kothok naikha bini police bai tiyarkha. Aboni bagwi o hasteni tei bwsai barok a jagao khajuma panda kaisa lukuthum panda kotorma songchajakha. Aboni bagwi o amchaini tei takhuk tei bukhuk songno a lukuthum pandao thangwi manjaknani bagwi habai subai khe kobok jao. Tei thangnai tei phainani bagwi malkhung khoksa phano rang nangya. Rukmali hatio kaisa kotorma tini bwsai barokni wngwi kaisa khajumani panda songchajakha. A khajumani pandao TSR rokni yago Tiprasarok guli kokjakmani. Chwng nugwi mankha bo hai kheno thangwi tongnani bagwi chini Tiprasarok chobao ongkhorya sa tabuk tei mungsa lama kwrwi kha. Aboni bagwi jora phai sok pai kha tabuk Citizenship Amendment Bill eba dal bidal Tiprasarokni hamkraino kebengnai abo hai bill rokno kasunani bagwi chobao ongkhornani. Aboni bagwi amchaini takhuk tei bukhuk songno kaisa kobokmung, kwchak kuphur kwkhrang kormo hwnlaiyaui tabuk yapri baksa eba thansa khe ongkhornani jora phai sok pai kha. Aboni bagwi khwna 30 tarik January 2019 Khumulwngni Dukmali hoteo Diporni 12ta tamphru Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Mahadurni twijlmung bai kaisa kotor khatumani rally eba khatumani lukuthum panda songchajak kha. Ar khatumani rally eba khatumani lukuthum pandao amchaini joto takhuk tei bukhuk songno manjaknani bagwi khabai khukbai kobok horjao. Thangnani phainani bagwi o jagao Kasidas amchaini Kasidas je hati gana ono o jagao chwng je kok sai tongmani, norok je khorang khna hwnwi tongmani, o thaio no khna diporni, phungni 10ta ni jora ono malkhung tongnai. Thangnani phainani bagwi rang khoksa nangyaui norok malkhung bo Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ni bwkhak twi'-no malkhung rok available khlaijak kha. Aboni bagwi amchaini joto takhuk tei bukhuk songno kaisa kobokmung. Phaidi chwng thansa khe khna ongkhor laiano. Diporni 12ta tangmani jorao Khumulwngni Dukmali hatio luajijak kha Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni luajimung bai kaisa kotor khatumani rally. Aboni bagwi amchaini joto takhuk tei bukhuk songno khna baksa khe thansa khe ongkhornani bagwi kobokmung narwkjago. Amchaini joto takhuk tei bukhuk songno kaisa kobokmung narwkjago. Thangnani phainani bagwi rang khoksa nangyaui malkhung tongnai. O amchaini Kasidas hatio malkhung phungni 10ta somoyo tongnai. Norok phungni 10ta jorao Kasidas o thangwi malkhung thangthai karwi mannai rang khoksa nangyaui. Thangnani takhuk tei bukhuk song jora phai sok pai kha Tiprasarok thangwi tongnani bagwi. Chini bwsa bwtwirok, chini sokthairok thangwi tongnani bagwi jora phai sok pai kha tabuk thansa khe chobao ongkhornani. Tamni bagwi hwnmale ha kotorni BJP haphang Citizenship Amendment Bill pass khlai rwkha Parliament o. A bill pass khlaijak kha hwnkha khe chini Tiprasarokni bagwi bobo hai thinang, bobo hai mangpili chwng nugwi manai hwnmale Bangladesh ni, Afghanistan ni eba Pakistan ni 1,90,000 phatarni bororokno oro tabuk tongnani tongthai rwjaknai. Phiyaba oroni Tiprasarok, o hani bororok biyang khlai thangsinai eba chini thinang bo thang sogwinai. Chwng se o jorao thangwi tongman phano chini bwsa bwtwirok, chini thukthairok boro thangwi tongsinai, boro samung mannai. Aboni bagwi jora phai sok pai kha tabuk thansa khe chobao ongkhornani. Khwna 30 tarik January 2019, Khumulwngni Dukmali hatio diporni 12ta tangmani jorao chini Tiprasa Maharaja, o hani ha bubagra Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya ni rimung bai khwna Khumulwngni Dukmali hatio diporni 12ta tangphuru kaisa kotor khatumani rally. A rally ni bisingtwi chwng khorang tisanai. O rally ni bisingtwi chwng khorang khwnarwnai ha kotorni Modi haphangno eba ha kotorni montri bokhorok BJP haphangno chwng khorang khwnarwnai. Chwng naiya o Citizenship Amendment Bill no. Chwng obo hai khe nugwi mankha. Thangnai 8 tarik January, Madhab Barini patimung chwngno hai hai muitu khwlai rwo. Sal kwthang kwthang Tiprasarokno guli kokmani. tabukbo khorokba Tiprasarok guli kokjak nogo kiphiliyakho. Phiyaba obo hai sal bwswk tongsinai chwng, bumai satok pitok khlaijakmani. Aboni bagwi kwchak kuphur hwnlaiyawi, kormo kwkhrang hwnlaiyawi jora phaisok paikha chwng tabuk thansa khe ongkhorlainani. Aboni bagwi khwna samung humung yakarlaiwi, nok nukhung takhuk bukhuk yakarlaiwi khwna phaidi ongkhorlaisinai yapri baksa kha thansa khe. Buboni 12ta tamphuru chwng thanglainai Khumulwngni Dukmali hatio. Chwng thanglainai Khumulwngni Dukmali hatio. Buboni 12ta tamphuru chini hasteni bubagra, chini Tiprasa bubagra Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni ringmung bai khwna kaisa kotor khatungmani rally songchajaknai. Chwng aro chirikhogwi salainai. Chwng thangwi tongnani bagwi o bill no naiya. Naikhe chwng choba khainai. Aboni bagwi khajang tang tei bukhuk chwng khwna chwng pal baksa khe ongkhorlainai. Amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno kaisa kobokmung. Amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno kaisa kobokmung. Khwna buboni 12ta tamphuru Khumulwngni Dukmali hatio chwng thangwi tongnani bagwi, chwng chanani bagwi ya, chwng manani bagwi bo ya, chwng rega sanani bagwi bo ya, chwng samung sanani bagwi bo ya, chwng thangwi tongnani bagwi o hano nango. O hano chwng Bangladesh ni wanjwi rokno rwgwi, o hano chwng Pakistan ni phainai phatar hani borokno rwgwi chwng borok thangsinai, chwng borok kharai thangsinai. Aboni bagwi chwng thansa khe ongkhornani tabuk jora phai sok paikha. Aboni bagwi uansukgwi takhuk tei bukhuk chwng, chwng kwchak kuphur hwnlaiyawi khwna ongkhorlaisino, khwna chwng phunuksino o hasteni ha bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni twi dulmung bai khwna kaisa kotor rally wajijakkha Khumulwngni Dukmali hatio. Police tei PSR ni guli kokmani eba chwng nugwi mankha sal kwthang kwthang ambulance ni sakao police tei PSR ni attack khlaimung eba Basrambari amchaio police tei PSR ni yaktwi Tiprasa nok nukhung, Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngni sakao butok khlaimani rok. Aboni bagwi khwna joto patimungno kha bumani rally eba kha bumani bisingtwi nasingmung phunuknani bagwi haste gwnangwi hasteni Tiprasarok khorang baksa pal baksa khe ongkhornani bwkhak eba khorang baksa khe khorang tisanani bwkhak thangwi tongo. Khwna 30 tarik January diporni 12ta tamphuru Khumulwngni Dukmali hatio Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni twi dulmung bai khwna kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnlaiyawi, nini ani hwnlaiyawi, hasteni joto Tiprasarok, hakchal ganani joto Tiprasarok thangwi tongnani bagwi o hawano chwng tabuk thansa khe ongkhornani jora phai sok paikha. Aboni bagwi Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni twi dulmung bai khwna Khumulwngni Dukmali hatio diporni 12ta tamphuru wajijakkha kaisa kotor kha bumani rally. Tamni bagwi hwnmale Citizenship Amendment Bill pass wngmani yagulo Bharat hakotor tongnairokni bagwi eba Tripura hasteo kusung kusung tongnairokni bagwi chini thwinai borok thangwi sogwinai eba o hasteo tongnai Tiprasarok o hano yakarwi chwng biyang kharwi thangsinai, o hano yakarwi chwng biyang thangwi tongwi sinai. Aboni bagwi jora phai sok paikha tabuk thansa khe khorang tisanani o bill no kebengwi, o bill no cancel khai riya sak, o bill no rosai nahariya sak, chwng thansa khe khorang tisanani. Aboni bagwi khwna 30 tarik January diporni 12ta tamphuru Khumulwngni Dukmali hatio Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni twi dulmung bai kebo kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnlaiyawi, kebo kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnlaiyawi jora phai sok paikha lahar ongkhornani, khorang baksa khe khorang tisanani. Aboni bagwi phai baijani khwna diporni 12ta tamphuru Khumulwngni Dukmali hatio Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Bahadurni khorang bai khorang baksa khe hakotorni Narendra Modi eba hakotorni BJP haphang ni bwkhak khorang khwnarwnani bagwi chwng pal baksa khe khwna kaisa kotor kha bumani rally o khorang tisanani bagwi. Swraimung nangwi batini chwrai phangsini bwkhani jala kwpalni twisa tongna hamliya thangnani lama maya. Sajorani imang tongkho, rangchak salno manna hwnwi. Kwmai thangnai.